Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 60 kitab tangga pelajaran ibadah. Syarat-syarat sah sembahyang mayat itu ada dua. Yang pertama, syarat sah sembahyang mayat, di samping syarat-syarat sembahyang itu ada tambahan khusus di mayat. Yang pertama, sesudah mayat itu disucikan. Nah, jadi mensucikan mayat itu ima-ima dimandii, ima-ima ditayammumi. Nah, yang penting mayat itu statusnya sudah suci. Jadi munya suci mayatnya, maka sah disembahyangkan. Sucinya di kitab itu jer bimain au turabin ya. Dengan air, kalau air berarti dimandii. Au biturabin atau dengan tanah. Kalau dengan tanah berarti ditayammumi. Barangkali ada mayat itu agak kesulitan dimandii, entah faktor kalawasan kah sudah lah, munya dimandii paculnya himpal. Nah, lalu ditayammumi. Nah, jadi yang penting sudah disucikan bimain au biturabin, dimandii atau ditayamumi, berarti sudah sah disembahyangkan mayat. Nah, seandainya kada suci, kada dimandii, nggih, karena sulit memandii, apa contohnya? Nang kaya orang di laut, ya kan? Ada kapal selam, sekalinya hilang kontak. Nah, berapa orang di dalamnya, umpama angkatan laut tai ngarannya lah dinta. Jadi dicari sudah kada kawa, dah selesai. Itu kadida kewajiban menyembahyangkan. Mengapa kadida kewajiban menyembahyangkan? Karena ini statusnya kan kada kawa dimandii, karena orangnya kada dapat. Nah, dinta mati lamas, kada dapat lagi orangnya. Nah, berarti kadeda kewajiban menyembahyangkan. Mengapa? Karena kada kawa mensucikan. Atau tertimbun tanah, longsor. Nggih, sudah dicari, ya sudah. Kayak apa guru disembahyangkan lah, kada usah disembahyangkan, kan kada dimandii. Nah, dimandiinya tuh udzur, ya kan? Udzur karena inya di laut kada dapat dicari lagi, karena inya tertimbun tanah, longsor, sudah dicari kada dapat lagi, dah sudah selesai. Gugur kewajiban kita terhadap jenazah. Jadi nomor satu, nggih, syarat sah sembahyang sesudah mayat itu disucikan. Yang kedua, jangan terkemuka orang yang sembahyang daripada mayatnya, kecuali sembahyang gaib. Nah, di dalam kitab itu jangan terkemuka orang yang sembahyang dari mayatnya, walau fi qabrin, sekalipun di atas kubur. Ada orang bertakon, guru sembahyang di atas kubur itu sembahyang jenazah atau sembahyang gaib? Kan kada ada lagi orangnya di kubur, cuma punya di atas kubur, itu hukum sembahyang jenazah, bukan sembahyang gaib. Nah, berarti punya sembahyang jenazah, sembahyang hadir namanya, kan ada gaib, ada hadir. Hadir itu di hadapan. Nah, berarti wajib berdiri itu mayat itu di hadapan kita, di muka. Nah, di muka imam. Yuk tampulu hidup, sembahyanglah di belakang imam.
Karena ada masanya kita berada di muka imam. Munya di muka imam berarti disembahyangakan. Nah jadi wajib tak bahari ada guru begisah zaman Belanda aja bahari. Jadi waktu itu rupanya bini Belanda ini anu rasa kepingin disembahyangakan kayak orang Islam. Cuma sayangnya matinya kada mengucap 2 kalimat syahadat. Apa di kitab itu kan orang kafir itu haram disembahyangkan. Karena sembahyang itu isinya doa kan. Nah dia minta apa Belanda nih? Jadi ujar anu kami kada kau nyembahyang karena artinya bini hampian ini kada Islam. Jadi je Belanda punya kada menyembahyangakan kok timbak. Rupanya Belanda ini sayang juga lawan bini lah. Itu wasiat bini ada. Kayak apa berpikir nih guru nih? Oh ada akal supaya kada sah. Jadi mayat bini Belanda itu andak di belakang, berdirian di muka. Jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar 4 kali mengacawai, salam 4 kali mengacawai kalau ngarannya takbir tak. Salam paham ya kalau mengacawai 4 kali bertakbir. Nah, salam. Rupanya Belanda nih memaraki ke imam. Apa istri saya nih kada disembahyangkan kayak orang Islam? Ampun maaf, nyambat Belanda nih bini pian kan kada Islam. Jadi ini kami anak di belakang. Kami orang Islam ini tahu lorong ke surga. Jadi biar dia di belakang maireng. Itu alasan aja gitu tak. Dia Belanda. Oh iya iya. Itu kisah bang tolong menyepercaya wongang tak. Cuma bujur kadanya wallahu alam. Coba beri guru begisah. Cuma nang disahid itu mayat itu punya ditaruh di belakang, kita di muka sembahyang jenazahnya kada sah. Jadi maunya datang terlambat sembahyang kipayah. Sawat mayat sudah dikubur. Apa undangan kipayah ada. Jadi kayak apa? Ada nih ya. Orang bulikan karena sembahyang di atas kubur. Cuma ingatakan posisinya mayat di hadapan kita. Mun mayat tadi di hadapan kita ada sah. Nah itu. Jadi sembahyang di atas kubur itu termasuk sembahyang hadir, bukan sembahyang goib. Nah posisinya tah sembahyang hadir namanya, sembahyang hadir. Nah paling pasan pulang punya sembahyang di atas kubur itu sandal kita itu mun kawa dijajak, jangan dipakai, diresok karena tanah kubur itu hukumnya najisnya nang bungkar no tabuk kena dibungkar nah itunya tanah makbarah itu jar tanah pakuburan tuh hukumnya najis, hukumnya najis. Sekalipun hujan hari-hari tetap tanah pakuburan itu najis karena banyak sudah kubur-kubur mayat-mayat yang bertanam di situ tah. Nah itu di kitab sama itu. Jadi dijajak kain tuh dijajak kada dipakai, kada dipurok. Nah itu di kitab. Nah adapun sembahyang gaib itu umpama orang itu kada kawa manunti karena ada beberapa hal uzur memang kada kawa jua nang kaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengar Raja Najasyi memeluk agama Islam, kemudian Sidin meninggal, lalu Nabi kita sembahyang gaib. Nah sembahyang gaib itu kada apa mayatnya umpama taka belakang, umpama posisi karena kita kan kiblat di barat nih, posisi kiblat di barat, sedangkan kita posisi kita arah barat, sedangkan orang yang meninggal di benua di negeri posisinya sebelah timur. Otomatis punya kita sembahyang menghadap kiblat
kita pasti terbelakangi anu mayat yang gaib nang sebelah timur itu sah. Jadi kada disyaratkan lah. Jadi disyaratkan mayat di depan itu apabila mayatnya hadir, nggih ada di hadapan kita. Munyak gaib kada disyaratkan mayat tuh di depan. Nah, ini dua lah tambahan di antara syarat-syarat sembahyang yang lain. Baudu, nutup aurat, itu pasti. Ini dua khusus tambahan. Nah, kemudian pulang yang keempat, di antara kewajiban kita terhadap mayat yang keempat menanam mayat. Menanam itu mengubur. Sekurang-kurang menanam mayat itu dalamnya sekira-kira jangan sampai timbul bau keluar. Dan jangan sampai dapat dibungkar binatang. Nggih. Binatang di sini barangkali entah itu babi kah. Babi itu kan makan bangkai kah? Babi itu bukan bangkai lagi, kotoran dimakannya. Kalau melihat di kemos sondusip kata kakanakan aja tahu di sondusip nih. Nah, kayaknya ulun lihat itu nya makan kotoran. Cocok ada orang tua berkisah ke ulun. Ulun guru anurai lawas di daerah Kalteng. Di daerah Kalteng nih. Nang di situ ada muslim, ada non muslim. Jadi bisa hendak behira itu kada disuruh behira KWC. Behira itu malam batakai di jendela. Di jendela tuh Bang, benaik ke jendela behira keluar. Lucu juga. Jadi jangan punya sama itu Bang. Isuk hari dia ada lagi tahinya. Bersih. Siapa nang makan? Babi. Cocok agama Islam telah mengharamkan memakan babi anjing. Jadi hati-hati banget tuh Kalteng tuh singgah di warung. Iti-itihi di hulu warungnya tuh. Maunya ada menu B1 lawan B2. B1 tuh anjing tak, B2 babi, B-nya 2 butek. Babi ngarannya. Nah, jadi hati-hati tak. Bisa pian di Jawa tak, ke Jawa Timur nggih waktu itu hendak berumroh cuma bermalam di asrama haji Jawa Timur. Betul keluar ada yang dicari jalan di pertukuan orang tanah. Terdapat ulun lihat warung makan babi guling. Wah kayak babi itu dasar ulun ngira nang kambing beguling. Sekalinya babi beguling man itu sebelahnya orang berjual nang kain ihram perlengkapan haji majulun betata sebelah neraka sebelah surga. Hujan di hati nih wah kada gampangan. Nah jadi jadi itu pang barangkali kalau kok diselongkarnya ditabuknya ini memakan bangkai berbau lah. Nah jadi itu toh jadi menanam mayat itu satu jangan keluar bau dan jangan sampai dibungkar binatang. Kada bagus mayat. Nah disunatkan dalamnya kubur itu seperdirian sehasta berdiri tambah sehasta. Nah sehasta tuh berarti tambah ini Bang. Ini mulai jari ke siku ini namanya sehasta, namanya zira. Kita belajar sabil muhtadin bahari lawan arwah kai belajar kalau ini jasidin satabah. Tingginya satabah jar pada bininya. Satabah. Kalau ini sekilan, sejengkal. Kalau ke siku ini sehasta. Kalau sampai ke ketiak itu sepencalukan.
nya habis calok sepencalokan ngarannya. Bahari itu bisa tuh di sungai bahari begegep, tahu juga begegep ya, cari iwak begegep ngarannya. Jadi mun ada solong-solong tuh dicalok tak, nya iwak tuh ada di situ. Ular ada juga, ular tanah di situ bah. Ada gempangan, ada nang suah tapal pacat di sini tapal pacat, kayak pacat ya. Itu tarik sebelah kanan merikit di tangan, tarik ke kiri di kiri ulang merikit, hamuk sama itu meluncat ke sungai ulang. Kadewani lagi turun biar dia tanggok di sungai. Bah suah tapal pacat lagi gempangan. Nang lucu tuh kejadian orang laki bini bahuma betanam tuh nah, rupanya bini itu bakamih, cuma bakamih berendam pas tapal pacat. Kayak abahnya ajar ulun tapal pacat itu nang laki nih panakutan, aku jenah lagi kedua nih, untung ada orang beunjun pasa tukang unjun tuh mau unjuni akan nah ketawanya reng ulun tuh mun kada salah dia orang tuh bulitnya bakal lahir lagi bini apa bini supan itu tenang lagi itu ada bakal juga ngarannya gitu. Itu kisah juga mau percaya hongang juga dua kali dah hongang itu mau percaya kan. Nah jadi alhasil sepencalukan tuh sampai ke katiak nih pencalukan munya ini namanya sadapa ngarannya. Jadi setabah sekilan sehasta sepencalukan sedapa. Nah jadi nang abdalnya, nang sunatnya itu tukang tabuk kubur tuh dalamnya badiri tambah sehasta. Ini noh. Wah gitu tinggallah manusia. Ya Allah. Nah itu kan dibetahang itu tak. Cuma sebatasnya ya tadi ya paling kurang jangan timbul bau dan jangan dibongkar binatang. Disunatkan di dalam kubur itu seperdirian sehasta dan wajib mayat itu dihadapkan ke kiblat mirip kayak orang sembahyang berabah itijak behiring. Nah itu sama itu. Nah ulun melihat ada keabdalan maulah nang lahat kayak orang. Nah kita melihat tanah itu kita bagi dua. Tanah itu ada dua. Ada tanah itu berair. Tanah berair tuh kayak hulu sungai. Apalagi musim hujan, musim banyu, musim dalam, musim iwak sama itu tah. Itu tah. Apalagi orang negara lah. Orang negara itu kada kegampangan pian apa ngarannya galam gitu nah apa ngarannya ada orang negara kada sini bepakau kah bepakau bah ada kegampangan orang negara tak menalkin di atas jukung untuk bepakau bejerejak lawan kayu galam gitu tak di negara tuh ngalih kalau mencari anak mencari nang tanah tuh ngalih ngarannya orang negara ada gempangan ulun bisa terpandir orang negara bisa kumpul gitu tak bisa kumpul sidin aslinya orang negara jadi jur ulun orang negara nih kayaknya di mana-mana ada kakalteng bicara mah orang negara ada di Samarinda bebecaan orang negara ada pula tinggi punya orang negara nih kayaknya perantau kayaknya kayak orang Jawa juga ya kan jadi orang perantau nih kayaknya lah nomor 1 Cina itu kayaknya di mana negara ada Cina karena Cina ini memang banyak orangnya sampai di Mekah di Madinah ulun batu tukar nang sajadah menukar sorban hitih Ahok tak kesini mirip lain Ahoknya lain kan berarti kan di mana negara ada Cina. Ya kalau sampai ke Amerika sampai ke mana Cina tuh luar biasa. Jadi kalau Jawa ini ulun lihat di mana provinsi ada Jawa.
Di mana provinsi ada Jawa tak. Jadi Jawa tuh luar biasa. Nah kemudian pulang orang negara. Nah kisahkan negara pulang. Negara ini kayaknya di mana kabupaten ada orang negara tuh ada. Jadi dulu ngapa jadi orang negara ini perantau. Anu guruwai orang negara ini jadi perantau karena imbah lahir tambuninya tuh kada ditanam, dilarutakan ke sungai. Jadi ketika tambuninya larut, jadi ganalnya kakak-kakaknya tuh larut. Mana kan larutnya macam-macam. Oh dintul lah. Anu tambuninya aja ngalih ditanam, apalagi makhluknya. Jadi itulah anu cerita lah kisah. Jadi mengapa merantau? Karena tambuninya berdahulu merantau sudah. Dihanyutakan di sungai. Kisah tak. Nah jadi satu. Yang kedua atau tanahnya itu kering. Ada bebanyu kering. Nah kemudian kering ini pulang bagi dua. Ada di kitab itu jar salubatil ardu. Salubatil ardu itu keras, tanahnya keras itu. Atau tanahnya itu rahawah. Rawah itu gembur tuh bisa rumbih. Cuma kada bebanyo. Cuma munya ditabuk bisa rumbih. Nah ditata anu gembur kada karas inya. Nah di sini ada beberapa cara mengubur mayat. Nomor satu dulu, apabila daerah itu bebanyo kah? Jangan hulu sungai nah, Banjarmasin gambut gin, bebanyo gambut kan ngarannya gin gambut, tanah gambut ya. Nah di Banjarmasin itu tak. Nah jadi munya bebanyo itu di kitab itu bukan afdal lagi, wajib memakai tabala kah ngarannya tak nang sundukun kotak gitu nah. Tabala wajib, betabala itu wajib karena menghormati, karena kada bagus nang dibuat lawan orangnya nang. Nah itu kada hormat lawan orang beriman, lawan orang Islam. Laqad karamna bani Adam, sungguh kami muliakan akan bani Adam. Jangan hidupnya, matinya aja dimuliakan. Jadi munya bebanyo ya kan, maka diwajibkan memakai tabala ya kan, betabala tuh. Nah oleh karena itu hulu sungai itu rata-rata orang betabala karena nya bebanyo. Betabala tuh wajib betabala tak itu gin menggerembuak. Nah, cuma kada kawai kada ada pilihan memang sama itu. Nah wajib betabala tak wajib betabala. Satu. Yang kedua, apabila tanahnya kering kada bebanyo, nah dinta. Nah itu yang afdalnya kada pakai tabala karena nya kering. Paham ya? Kering. Nah kemudian yang kering ini kan tanahnya bagi dua tadi. Ada tanah itu keras, ada tanah itu gembur, kada keras. Kalau tanah itu keras, itu jar yang abdalnya pakai lahat. Lahat itu kayak apa bentuknya? Lahat itu bentuk L. Jadi dari permukaan atas tanah ditabuk sama ini. Nah, nang satumbang berdiri tadi ya, tambah sahasta tadi ditabuk. Kemudian arah ke kiblat dintah. Nah, angka L sama L. Paham ya kalau L? Jadi karena mayat itu dimasukkan ke L-L-annya. Ke L-L-annya tuh nah. Nah, itu namanya lahat. Lahat namanya. Ada kalau utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Nah, lahat itu bentuk L. Jadi sama ini L sama itu. Posisinya L-L-annya menghadap kiblat karena mayatnya masuk ke dalam L-L-annya itu. Nah, bentuk tabela juga L-L-annya tak. Nah, itu kalau karas itu abdalnya. Munya lama
agak gembur kada karas ngalih kalau mau ulah il-ilannya runtuh inya. Nang abdal itu adalah syakun, shin qaf besar. Syakun itu model kayak susungayan. Jadi model sama ini. Jadi menabuk lubangnya, kemudian sama ini belubang sama ini. Jadi model kayak belubang di tengah. Nang kayak parit, kayak susungayan. Nah, itu namanya syakun namanya. Syakun. Jadi syakun itu lebih abdal daripada lahat apabila tanahnya gembur. Kemudian lahat itu lebih abdal daripada syakun apabila tanahnya keras. Cuma ulun bisa hadir di kita di Martapura nih nah. Martapura ini ulun lihat di sekumpul di Alkah nang Alkah Muhyiddin, Alkah apa itu kayaknya tanahnya keras. Cuma ulun lihat inya kada lahat syakun nang belubang di tengah. Ujar ulun apa nih? Tanahnya keras, cuma belubang di tengah. Oh, paham. Karena munya diulah lahat itu tak kakat lubang orang. Kan sudah menukar selubang. Oh, paham ulun. Berarti kayaknya kalau kalau di kampung lain, kalau di kampung kan tuh tanah pekuburan tuh tanah umum, tanah keluarga. Kada ada tanah nang kayak kita di kota nang menukar nang salubang tuh sekian, salubang tuh sekian. Jadi munya kita maulah lahat lalu diulah di lubang lalu kita itu tak kakat tanah orang. Oh, paham. Nah, itu kayaknya sekalipun keras cuma tanahnya sudah berkapling-kapling ampun orang, itu bukan abdal lagi, wajib pakai syakun supaya bertanam di tanah seorang, kada mengakat ke tanah orang. Jadi bisa aja pang tanah itu karas cuma kada bentuk lahat, bentuk syakun. Nah, sama itu. Nah, itulah barangkali diantaranya orang menanam mayat. Nah, orang menanam mayat itu di sunah aja. Sunah mayat itu posisinya andak pintangan batis. Ini umpama lubang, kepala itu kan pasti di sebelah kanan kayak orang sembahyang, batis sebelah kiri kan itu tah. Nah, tabala itu atau mayat itu posisinya andak di batis. Jadi kena menurunkan itu dari batis nang bedahulu kepala. Jadi besurung itu nah. Jadi dintu besurung. Nah, dintu. Jadi menyambut kepala bedahulu. Jadi kepala dulu disurung dintu. Jadi surung kepala kena langsung turun seberataan. Nah, itu diantara sunnahnya. Dan sunnah meletakkan mayat itu membaca Bismillah. Biasanya ada yang guru ketika hendak menurunkan mayat ke kubur itu Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Paling kurang Bismillah lah. Oleh karena itu kita melihat di dalam hadis, sarah hadis ada kalau doa hendak guring Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Bismikallahumma ahya wa bismika amut, dengan bismillah, dengan nama Allah ahya ulun hidup, ulun bangun guring, wa bismika amut, dan dengan engkau, dengan nama engkau amut ulun guring, ulun mati. Nah, ini dalil menunjukkan disunatkan bagi bidan itu kabilah bahasa Arab. Kabilah itu artinya orang yang menyambut, karena yang melahirkan tuh Allah, ya kan? Bidan tuh nyambut aja. Nah, jadi disunatkan bagi bidan ketika mengangkat bayi itu mengata Bismillah. Jadi siapa di sini bidan? Siapa di sini laki bidan? Nah, bisa memadahi lawan bininya bidan. Jadi ketika ada bayi keluar, mengangkatnya itu baca
bismillah. Kada kayak itu tah ai lalaki jar ai bini-bini jar kada kayak itu tah baca bismillah. Dintu juga siapa tukang tabuk kubur yang membuat mayat dikubur, andak mayat dikubur dengan bismillah. Itulah pahaman doa guring, bismikallahumma ahya wa bismika amut. Hidup kita bismillah, mati kita bismillah, diangkat bismillah, diandak bismillah. Hidup nih kayaknya dua aja nih, diangkat lawan diandak. Ya kalau lahir diangkat orang, kena mati diandak orang, sama itu. Hidup kita sembahyang, mati disembahyangkan orang, ya kan? Hidup di belakang imam, munya mati kena takamuka pada imam. Nah sama itu. Mudahan sehat panjang umur berada. Gitu tak. Kita orang beriman nih bagus saja panjang umur. Mengapa yuk rancak ketemu Ramadan, rancak hadir di majelis ilmu, ya kan? Mudahan ilmu umur kita berberkah pulang. Amin. Ini berberkah nih bang, mengaji ini berberkah umur. Pian punya di muka TV sajam tuh kada kerasaan, di bawah perjalanan sajam kada kerasaan. Coba pian di muka Quran. Jangan sajam, saparapat jam gin berasa. Kena membalik ke halaman selambar lagi sejus. Iya kalau memikirkan sadaqallahul azim. Rasa lawas. Pengajian sama aja pengajian ini nah. Temat itihi jam, itihi muha guru, itihi keluar siang dejar. Dalam hati apabila ampihan, han beberkat kalau terasa lawas tuh beberkat. Tinta. Jadi kita berdoa mudahan umur beberkat. Amin. Itu tak itu sunat membaca bismillah. Faidah besar telah mendatang hadis riwayat satu amalan-amalan. Subuh ini dapat amalan nah. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad ila akhir 100 kali pada waktu sakit, ya kan? Yang terus membawa mati, niscaya tiada dipitnah di dalam kuburnya dan selamat daripada jepitan bumi, ya kan? Dan melalui titian siratal mustaqim di atas sayap malaikat. Apa amalannya? Waktu garing nya membaca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Baca 100 kali. Nah baca 100 kali. Qul huwallahu ahad itu surahnya pendek. Ternyata surah qul huwallah, surah al-ikhlas itu paling abdal surah. Ayat yang paling abdal adalah ayat kursi. Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Itu ayat kursi itu adalah ayat yang paling abdal di dalam Al-Qur'an karena isinya menceritakan, menyebutkan sifat-sifat Allah. Ayat kursi. Dintu jua surah yang paling abdal adalah surah Al-Ikhlas. Karena surah Al-Ikhlas itu menyebutkan sifat-sifat Allah. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dibaca 100 kali ketika garing lalu meninggal inya. Nah itu faidahnya masya Allah, selamat daripada fitnah di kubur. Di antara fitnah di kubur adalah pertanyaan mungkar nangkir. Ada di hadis tak? Pertanyaan mungkar nangkir itu ada hadis Bukhari mun kada salah. Tentang betakon nang siapa nabi engkau, siapa Tuhan engkau. Berarti betakon masalah akidah, masalah tauhid nang ditakonakan. Jadi munya orang kafir inya menjawab ladri. Aku kada takunah. Kalau orang munafik, orang fasik
nggih nang ada penyembahyang nah situ aku kada ingat nah dinta. Kalau orang beriman inya menjawab Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi. Nah mudahan kita kawa menjawab pertanyaan mungkar nangkir. Nah dinta. Dan selamat daripada jepitan bumi. Maksudnya gapitan bumi. Bumi itu pasti menggapit. Cuma di kitab itu aja gapit itu ada dua. Ada gapit nyaman, ada gapit sakit. Nang kayak apa? Mama maragap anak. Kita ini kan asalnya tanah nih. Berarti bumi itu kan mama kita. Mama itu asal namanya. Setiap asal disebut mama. Nah, ketika manusia mati lalu dimasukkan ke bumi, berartinya kembali ke asal. Kembali ke mama. Oh, ketika kembali ke mama ini ada dua. Ima ragap sayang, gapit sayang, ada gapit sare. Maunya di muka bumi ini berjalan maksiat, sombong, latam sipil ardi maraha. Janganlah engkau berjalan di muka bumi hal keadaan sombong. Siapa orang berjalan di muka bumi sombong? Dak sembahyang, dak beriman, dak hadir ke majelis ilmu. Itu orang yang berjalan di muka bumi hal keadaannya sombong, kada taat lawan Allah, kada taat lawan Nabi kita Muhammad. Itu kayaknya masuk ke kubur karena gapit, cuma gapitnya gapit sarik itu noh terselisih tulang dinta. Jadi sebenarnya digapitai berataan, cuma ada gapit sayang, ada gapit sarik, ada gapit nyaman. Ini jangan salah paham lah, ada gapit nyaman, ada gapit sakit. Itu di kitab tak. Nah, fitnah kubur juga itu tak. Dan selamat juga inya melalui titian siratal mustaqim di atas sayap malaikat berkat membaca qul huwallahu ahad. Ada yang kepingin mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah, sarahnya Marakil Ubudiyah Imam Ghazali. Kita punya datang umpama songsong hari Jumat. Gitu. Ulun ini bahiri juga lawan nang orang nang songsong hari Jumat atau nang songsong ke masjid hari Jumat atau songsong. Gitu. Pensiun juga sudah. Ya Allah. Napa juga lagi anak kawinan ya Allah. Gitu. Sosongnya Jumat tak. Punya kawas sab satu tuh ujung kanan, ujung kiri ya. Jangan di belakang Pak Imaman. Kalau kau jadi ditunjuk orang jadi imam. Nah jadi nang apa tuh Imam Ghazali kita ini terkadang punya sungsung nang apa aja ke masjid sungsung guring nah hamjar. Nah ada amalan supaya jangan guring, bawa sambahyang 4 rakaat boleh aja nang dua. Nah nang apa nang dibaca tuntung Fatihah, baca surah Al-Ikhlas 50 kali. 50 kali. Karena rakaat kedua dintu ulang imbah Fatihah walad dalil qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad 50 kali. Berarti 50 dikali 4 rakaat 200. Amalkan saban Jumat. Apa di kitab tuh fadilahnya? Allah Ta'ala kada mematiakan orang itu kecuali inya bermimpi atau orang lain dimimpiakan melihat inya masuk surga. Nah itu tak. Berarti punya orang mengamalkan nginta bermimpi masuk surga. Nah berarti kada lawas jalan kita. Kita nyaman siap-siap ya Allah. Nah itu tuh bujur tak. Itu tuh Imam Ghazali tuh. Imam Ghazali ampun kitab Bidayatul Hidayah lah. Sidin kada mungkin sidin menyusun kitab, sidin kada mengamalkan. Sidin itu masya Allah tabarakallah. Sidin beudu, imbah beudu, inta ambilakan kain kafan. Lawan desanak sidin Ahmad Ghazali. Jadi ada Muhammad Ghazali, ada Ahmad Ghazali. Nah ternyata sidin berabah meninggal. Wah ada kegampangan.
Nah, rupanya sih sudah ada beberapa malam bermimpi sudah. Bermimpi apa? Bermimpi masuk surga atau melihat surga. Ya, nah kisah guru bangil, kisah abah guru sekumpul. Abah guru sekumpul nih operasi apa nih? Operasi usus buntu nang ditatak nih. Kena disambung biasa kan. Nah, jadi waktu operasi usus buntu nih abah guru sekumpul nih takutan juga sih dia. Kemarin operasi kan? Nggih. Lalu betakon ke guru bangel, guru kayak apa ulun nih nah disuruh dokter operasi kakadaka nggih. Jadi jar guru bangel ikam adalah bermimpi melihat surga atau bermimpi masuk surga kadeda operasi aja gitu tuh operasi berarti kan anu aja sukses ya tanah bujur barangkali keingatan yang ini orang-orang saleh itu kan ketujuh beramal beribadah daripada datang ke masjid ya kah song guring aja apa nak baca Quran sudah mama sembahyang duha sudah nah apalagi lihjar jaka sembahyang 4 rakaat dua boleh 4 rakaat langsung boleh cuma tontong Fatihah al-ikhlasnya berapa 50 berarti 5 kali 4 200 amalkan setiap Jumat apa di kitab Jauharul Mauhub itu pulang atakah itskun minanar nih mudahan selamat dari api neraka. Atakah itu ada dua, ada atakah kubra, ada atakah sugra. Atakah kubra itu apa? Al-Ikhlas dibaca 100.000 kali berarti 10 laksa lah ya kan. Nah, adapun atakah sugra itu kecil. Itu ya nang la ilaha illallah 70.000 kali orang menyambat zikir 7 laksa. Nah, jadi sebenarnya atakah itu ada dua. Bukan la ilaha illallah aja 7 laksa. Ada zikir 10 laksa. Jadi ada 7 laksa, ada 10 laksa. Kalau 7 laksa la ilaha illallah 70.000 kali. Kalau 10 laksa itu qul huwallahu ahad 100.000 kali. Apa kebanyakan orang la ilaha illallah handapang qul huwallahu ahad panjang, mana panjang 100.000 lah ulang. Cuma sesuai aja ngarannya atakah kubro itu di kitab. Yang kedua, siapa yang mengata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 40 kali waktu sakit kemudian mati, niscaya diberi pahala orang yang mati syahid. Kesimpulan sama ini aja, ketika gering itu bawa bebacaan. Ya kah garing kena bawa bebacaan, bawa beamalan. Jangan nang kipuh, jangan nang gelisah, jangan kayak apa. Ini sunnatullah ini. Sunnatullah. Kita pasti menghadapi ini berataan. Ini kadakawa, ini ibaratnya takdir namanya qada mubram, bukan qada mu'allaq. Ampun maaf nih lah. Kawin itu qadanya qada mu'allaq. Kalau mati itu kadanya mubram. Mubram itu apa? Mubram itu kada kawa kada pasti. Kalau kawin adalah orang mati belum kada kawin. Ada berarti kawin kada kawin mati. Ya kah? Mati berarti mati itu perkara pasti. Kalau kawin belum tentu. Jadi sekali lagi takdir Allah ada dua, ada namanya qada mu'allaq. Mu'allaq itu tergantung, bisa terhapus, ya kah? Bisa yamhullahu mayyasa wa yusbitu ya. Itu kawin. Boleh kawin, boleh kada kawin takdirnya. Ya kah? Ada sama ibu anak, boleh beanak, boleh kada beanak. Itu kadanya mu'allaq. Paham? Adapun perkara mati ini bukan mu'allaq, ini mubram. Mudahan kita menyiapkan yang pasti. Terkadang kita menyiapkan yang kada pasti.
Silahkan mengumpulkan duit untuk mahar, cuma jangan kada dikumpulkan pahala untuk tabungan akhirat. Nah kemudian mati syahid selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hamba Allah. Mudahan dimurahkan rezeki pada taat. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.